atoka sebungo ya Kitutu Chache South county ya Kisii abwa sensemo ya baburaka kurwase kiombe kemo banyorire esuguku ya mapema wose suguku ya bwango kurwase MC yobo Cosmas Asmundu oyagi oyo nyarakoba gakoba obosie bwokorosia mandasi ochase ababuraka abo bari ange abantu chimeisano abwase kolengana ababuraka abo bakirenga mbia mono aso kwenyorwa nigo batebire mbana kwenyorwa segeke getambe n'abarai babo asiba mubolje mubunge obo kibagendi kubanyora nabayigo kumubolia omo governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati omo women rep bwe county ya Kisii Doris Donya Toto na barabu kubanyora asokuba ama gosasokuba ebyewa ao chinga kibono bakwerobelia wochia gosherekea Christmas gati abo bakwana negetaseni kya Ndizi TV mbaro kyo magokobo ase ege kolekyo muri kito Vincent Onyancha nagendete gutwariganiryo roboti uruo ochikoronyora senchira yobekeranu asamangana itamaya akobwatia kurende tetonyore nkwana yayo mu MCA Cosmas Oyagi oyega ngukwana no Oyagi Cosmas omo MC Onyakoe ward lero mo yegambwa tegaiga noyo kwa ababura kesuku kingo chikolia alibwana lindasi na barawetwa ke na barobungoli bakale sobo lindasi asa Maria tankare ni Mariera mutulete korwa itibo tu mbia mono ndoche ababura kano baraiga asobonge barange 500 na hona ababura kaba igo baganeti banyore kende bachikoragira hono kolengana buno morayo ito yaye MCA Nyakoe ward yakwana amaene abanta baiga buna barangere tiga babeire nanda arangere tebetio mongino ya chuti agatobeka amo chuti naya naira ne irimbia mono mongina boyagi aso MCA ito atumiraniri na gentonkerie kiya no mukungu muya uyo kobeko MCA bakamomiraniri omanye tabakungu barese chinyomba na bakogera bakamwa MCA nero twala chinguru onye tali umukungu okoro kuchuti MCA ngutwala ninge chinguru acha kutora abangina baminto mwesi miwito tawakire mbia mono aso gocha gotonyora rero nande nari gosaba mwesi miwito igo yagi ababora kaba muno barochiga obogima babeze chinyomba chabe boro bakongu obe goko baikange kero monda gotebia bakongu bwaye otoirere kiagera ntomanye